Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa thazaang pekmi thawngin zingka ah kan tho i Bawipa thazaang pekmi thawngin amah biakinn tlang thiang ah kan Pathian thangṭhatnak ah kan i tong kho hna i amah thazaang pekmi thawngin hla kan sa hna i amah thazaang pekmi thawngin bia kan chim hna i a sunglawi tuk ti kha ka zawn hmasa bik ah vun langhter ka vun duhmi a si. Pathian bia kan cawnmi chungah kan vun lut colh ko hna lai i atu i kan cawnmi cu naite ah tuan deuh ah ka chim cang bantukin Pathian tlanhnak kong kan ti lai i mah kha cawnpiak lio kha a si. I tawi tein tuni caan ah kan vun zoh dingmi cu common grace ti si lai cucu a langh zong ka vun langhter te lai. Lai holh cun mi vialte ca Pathian vel zumtu siseh zum lotu si hna seh cu vialte cung i Pathian nih a vel a tlanternak kha tuni ah hin Pathian vel zeitluk dah ngan ti kan theih khawhnak ding caah kan vun zohṭi hna lai ti khai kha zun a vun langhter ka duh. Bible nih a kan cawnpiakmi cu minung hi misual lawngte kan si te. Gentile mi si usih, Jews mi si usih, sal si hna seh a luatmi kan timi hna, mi a mirum siseh, mi sifak si hna seh, minthang minthang lo, mi vialte minak mirang mi vialte miphun kip hi sual ṭhawnnak tangah a ummi lawngte kan si tiang Bible nih sualnak man cu thihnak a si ee tiah ti fawn. Cucaah cun sualnak nih a uk dihmi lawngte thihnak a ing dingmi lawngte kan si. E cucu kan theih zungzalmi si. A si cun tah cun Pathian cu a dingmi Pathian a si i sualnak hi a huami Pathian a si caah zeiruang ah dah nang le keimah hi siseh zum lotu hna hi an sual sinin zeiruang ah dah an thih lo? Ziah zeiruang ah dah sualnak biaceihnak hi an in colh lo? Zeiruang ah dah taksa thihnak hi kan in colh lo ti sisi ahcun cu lawng si lawng thihnak kan in le zei ka ti lai biaceihnak kan in lawng hmanh si loin vawlei kan nunnak ah kan herhmi thluachuah dong cet loin zumtu he siseh zum lotu he a kan pek ciomi hi zei ruang ah dah si ti sisi ahcun hi common grace kan timi Pathian vel a ngan tukmi mi vialte ca a si ti hi hika zawn ah tuni ah kan vun zoh dingmi cu a si. Cucu zeidah si ti sisi ahcun hika zawn ah common grace kan timi cu khamhnak ah khan ai vei i sai tukmi a si lo. Annih cu mi vialte cung i Bawipa a ṭhatnak khamhnak a comi hna siseh a co lomi hna cung i Bawipa nih a ṭhatnak a langhternak a zaangfahnak a dawtnak a langhternak kha a si. Sinain phun hnih phun hnihnak i a ummi special grace silole saving grace tiah an timi tu cu zeidah si ti si ahcun mi khamhnak vailam cung i Jesuh Khrih nih a kan khamhnak kong kha hika zawn ah hin special grace ti si i maca a dang ahcun common grace timi cu mi vialte aa tluk in Bawipa vel kan hmuhnak kha a si. Cucu hika zawn ah tahchunhnak ah example bantukin thil phunthum mi vialte cung i Bawipa vel a tlannak thil phunthum tuni ah kan zoh hna lai i hmaizerh ah a dang phunthum kan vun peh ṭhan hna lai. I cucu Pathian vel a tlannak cu zeidah si ti cun Mirang nih cun physical realm ti an ti. Cucu zeidah si ti si cun nitin kan nunnak ah kan herhmi Bawipa nih a kan pek cio ma cucu a si. Cucu zeidah si ti cun ti thlai kho kan sin tikah vanruah a caan hmaan tein zumtu he zum lotu he Bawipa nih kan cungah a tlanter i rawl hi nitin te Bawipa nih zumtu he zum lotu he a kan pek i pawkhimnak hi zumtu he zum lotu he Bawipa nih a kan pek ciomi a si. Cu lawng so kan himnak ding caah hin Bawipa nih hin a kan kilkawm cio. Cucu Bawipa vel common grace tiah kan timi cu a si. Lamkaltu a ngan 14 a hme 17 ahcun Paul nih hika Bible cacang ka ṭialmi tete khi nan duh ahcun hmaan zong i thlak hna ulaw nanmah cio tein thuk deuh in vun zoh te dingah I Paul kha Lystra le Paul le Barnabas kha Lystra, Lystra le Derbe khua ah khan an um i thawngṭha chim i kha tikah khan kebei pa kha Paul nih a muh tikah hi pa hi thawngṭha zum dingmi si cun hi pa hi a dam kho ti kha Paul nih a muh tikah dir tuah tiah tiah fawinak cun cu tikah a hung dir i a dam phut ko. Cu tikah kha mi hna kha an khuaruahhar tuk. Cuti an khuaruahhar tuk tikah Paul le Barnabas kha Pathian bantuk ah ser an timh hna i raithawinak pek an timh hna. Sihmanhsehlaw Paul kha a rannak in an angki an thipuan kha an i phoih i cu raithawinak an pek dingmi hna cu heh chet tiah kham an va timh hna. Cu kham an va timh hna ahcun Paul nih zeitindah bia a chimh hna ti si si ahcun a hlan ahcun Pathian hi rak hngal hlah hmanh u law tiah ti. Sihmanhsehlaw a ti atu caang 12 nak zawn ti khi a hlan ahcun Pathian a um kha rak hngal hlah hmanh u law atu hlei suinak ti sihmanhsehlaw amah a um kha thil ṭha a tuah min a langhter zungzal ko. Van in ruah an pek hna i a caan hmaan te ah thlaiti an pek hna. Rawl kha an pek hna i lunglawmhnak in an khahter hna ee tiah Paul nih kha mi hna kha a ti hna. Hika zawn ah zeidah ka langhter duh ti si cun Pathian vel hi mi vialte caah a si. Mi vialte cungah Bawipa vel hi Bawipa nih a tlanter zungzal ko. A ṭhatnak hi Bawipa nih a langhter zungzal ve ko. Kanmah ca lawng zumtu ca lawng a si lo, zum lotu hna zong heh te Bawipa kilvennak thawng le Bawipa nih a pekmi hna thawngin an rum luaimai ti hi hika zawn ah an ṭhawng luaimai ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw an hngalh lo ca tu a si ti kha hika zawn ah hin vun langhter ka vun duhmi a si. Rianṭuan khawhnak an ngeihmi te hna Bawipa nih thazaang a pekmi hna a si. Thawh khawhnak thazaang an ngeihmi te hna, an nunnak a muh khawhmi an ngeihmi te hna hi Bawipa nih a vel a hrawmh hna caah a si. Nang le kei zong cu ve bantukin tuni ah khua kan sak khawhmi nitin te ni puanfen ei siseh, eidin ti rawl, ei awk cawk lo, hmuh cawk lo kan ngeihmi hi Bawipa vel tiah kan timi cu a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka vun duhmi si. A pahnihnak ah cun zeidah si ti si ahcun intellectual realm ti an ti. Pathian vel ei langhnak hmun pakhat a si rihmi cu kan khuaruahnak ah hin a si ti si. Ma cucu zum lotu hna zong nih hin biatak ti biatak hi an hngalh khawh ko. An fimnak, an thiamnak in an tuak tikah hi cu biatak a si, hi cu bia hmaan lo a si ti fimnak hin ruah khawh a si. Khakha Bawipa vel nih a pek hna caah a si. Cun cu lawng si loin thil hi an luat tikah vawlei ser ning, vawlei tuanbia an zoh tikah hin thil hi a dotdot tete in an hlat tikah hin aw pakhat khat cu a um ko ti hi an hngalhmi a si. Asinain theih an duh lo bia si. Cun cu lawng si lo technology a hei ṭhancho a ran tuk ning hi vialte ṭhangcho tuk in an sersuahmi vialte an thiamnak vialte hna zong hi Pathian vel an ruahnak ah ai bungh ca a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi si. Zeitluk in dah technology a ṭhancho a ran. 2009 ah khan kei cu Malaysia ka rak kal i Hi hlan ah hin kannih kan khua cun mei te hna hi ai ve ahcun mei hna kha a ngah rih lo. TV zong hi a um bal lo. Zeitluk in dah TV hi video zoh kan rak duh ti si si ahcun Christmas pakhat zeitik kum ah dik si ka rak thei lo. Cu kum ahcun kan khua hi inn khat nih Christmas a rak kan tuahpiak i cu Christmas a kan tuahpiakmi ahcun Farawn khua ah khin TV a um i a thau nawn a pum nawn pi khi si kha TV kha an hung kan hlan piak i ai ve cun rak pu ding ha chat te ai ve mi vialte hna nih khan e kan rak zoh dih. E kha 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 chan ah khan a rak si. E zeidah ka vun langhter duh ti cun kha kha chan ah khan cun a rak har tuk na te atu ah hin cun zeitluk dah ṭhancho ran khai chim duh maw? Zei khat te ah hin hi vialte hmuhchuah khawhnak fimthiamnak an ngeihmi vialte hna hi Bawipa vel a si. Bible ca khi zaangfah te hmun khat te ah kan vun rel ṭi hna lai ka zong kan sawm hna. One, two, three, go. Pathian cu hngalh cu an hngalh ko, sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo. A lawmh zong an lawm duh fawn lo. An ruahnak kha pakpalawng tu ah a cang i an lungthin kawlawngpi cu muihnak in a khat. Scientist kan timi mifim mithiam kan timi hna zong nih hin thil hi an dothlat tikah hin mi tampi nih cun sertu a um ko ti hi cu an theih ko. An cohlang duh lo. Zeidik hi pakhat khat cu um ko ee hi pin lei ah hin. Vawlei ser chuah sining tahchunhnak ah hi building hi biakinn pi kan zoh tikah hin biakinn pi hi put tiah a vung chuakmi a si lo ti cu kan zapi te nih kan theihmi si, sakmi a si ti kha kan theih dihmi si. Big Bang Theory tiah kan timi atu kan fale zong an cawnpiak lengmang hna lai tiah kan thin a phan tawnmi khi Big Bang Theory nih an zumhmi tu cu vawlei cung i a chuakmi paoh hi thawknak a ngei ti khi an zumh. Big Bang Theory zong nih maw zeizong vialte vawlei ah a thawkmi chuah vawlei ah a rak chuakmi paoh hi thawktu a um ti an zumh nain a thawktu kha Pathian ti an puh duh lo. Zeidik pakhat khat si ti an ti. Chimnak cu Pathian khi an cohlang duh bak lo, a hngalh cu an hngalh ko, sertu cu a um ko lai ti cu natin an zum duh lo ee. Hi vialte hmuh khawh, hmuh khawhnak, ruah khawhnak, thil dotlat khawhnak a sining te i zoh khawhnak a kan petu zong hi Pathian vel a si ti he hika zawn ah hin pathum pahnihnak vun langhter ka duh. Ya pathumnak le donghnak ah vun langhter ka duhmi cu zeidah si ti cun moral realm ti an ti cu cu lungthin khuaruahnak lei chia le ṭha thleidan khawhnak lei ah hin a si. Cucu zeidah si ti cun hika zawn Mirang in an timi cu God restrain a come evil so humanity is not as corrupt as possible ti si. Zeidah si ti si cun Pathian nih hin sualnak kan ti lai maw, Satan rian ṭuannak kan ti lai maw, ṭhatlonak kan ti lai dah, cu vialte hna hi minung sinin a vel thawngin a kham, a rawk tuk ding kan si natein rawk lo tuk in Bawipa nih a kan kham ti khai kha zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Cucu zeidah si ti si si ahcun ti ding kan langhter lai. Mi pak thawngṭha chimtu pakhat nih ti bantukin mi pakhat hi a chuah sin tein amah ti lawng chia law zeihmanh cawnpiak bal hlah law ti bak te hin chia ko law nikhat khat ahcun monster nganpi ei cang lai ti. A ziaza a lungthin kho a lungthin put a ruahnak vialte hna zong hi a hrut taktak mi khin ai cang lai ti ti. Kha vialte hna kha zeiruang dah kan nih community ah kan um i pakhat le pakhat zong kan i cawnpiak, kan lungthin a chia ṭha le thleidannak te a ummi hi Pathian vel nih hika zawn a kham caah a si. Hika zawn ah Bible ah timi cu nangmah an dawmi lawng kha na dawt hna ahcun zeicaah dah thluachuah hmuh cu naa ruah? Misual mi hmanh nih anmah a dawtu cu an dawt ve ko ṭung hna. Zeidah kha zong Bible nih a langhter cun misual kan timi hna zong nih hin dawtnak cu an ngei ve ko. Anmah a dawtu hna cu an dawt ve ko hna, anmah a ngaithiamtu hna cu an ngaihthiam ve ko hna, anmah cung i thil a petu hna cu an pek ve ko hna ti kha hika zawn ah Bible ah a langhtermi a si. Chiaṭhat thleidan khawhnak chung kan chung a ummi hi Pathian vel nih a kan huhphenh caah a si ti kha hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi a si. Pathian vel hi um hlah sehlaw mi vialte kan i that dih hnga, kan i nawng dih hna. Sihmanhsehlaw Bawipa vel nih a kan kham tuk caah a rawk ding tluk in kan rawh lomi a si ti hi hika zawn caan ah hin tuni caan ah nan sinah Pathian bia tawite vun chim ka duhmi si. A ṭhami kan chimmi um cun Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.